Merhaba dostum. Bazıları geliyor diyor ki hocam horluyorum, düzgün uyku uyuyamıyorum ama sağlıklıyım. Emin misin? Değilsin. Geceleri uyku apnesi yaşıyor olabilirsin. Uyku apnesini çözersek ne yaparız? Sağlıklı uykuyu sağlarız. Sağlıklı uykuyu sağlarsak da ne yaparız? Hayatımızda kaliteli ve sağlıklı hayat yaşamak için bir adım atmış oluruz. Horluyorsan sen uyuduğunu zannediyor olabilirsin ama bedenin ve beynin uyumuyor. Ne yapacağız o zaman? Uyku apnen var mı? Uyku testi yaptıracağız. Varsa tedaviler için profesyonellerin yönlendirmesini ne yapacağız? Dinleyeceğiz. Eğer gece nefesin uykuda duruyorsa, derin horluyorsan beynin dinlenemez. Bunu çözmen lazım.